ULizo nabahlobo bakhe badlala egadini. Bakhaba ibhola ngamandla kakhulu de iwelele ngapha kodonga. Udonga luphakame kakhulu kwaye badinga uncedo lommelwane wabo. Molo mmelwane. Ingaba ukhona umntu ekhaya? Ewe, ngubani lo? Igama lam ndinguLizo, ndingummelwane wakho. Ibhola yethu isegadini yakho, ungakwazi ukusinceda? Kulungile, akukho ngxaki. Indawoni ibhola? ULizo akakwazi ukubona kakuhle. Mhlawumbi isemva komthi. Hayi. Mhlawumbi isecaleni kwezityalo. Hayi. Mhlawumbi ingaphantsi kwetafile. Hayi. Owu hayi. Ndiyayibona ingaphezu kweentyatyambo zam. Ndicela nibe nenkathalo Lizo. Ndiyazithanda iintyatyambo zam ezintle. Uxolo Mnumzana Jackson, siza kuba nenkathalo kakhulu. Sala kakuhle Mnumzana Jackson, hambani kakuhle Lizo. ULizo nabahlobo bakhe badlala egadini kodwa ngoku banenkathalo kakhulu. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.